Oi jeton. Hala non nang baba polar men koson lo. Nang halo ko, ai song ku bang ma. Ye song ku ko na thang le. Nang thang lami ko. Kalau cuaca dengan putu ko kumadi na siya. Kalang mo ka. Hoy sabra nang doon dyan eh. Bukalio. Udah nang tinggal mo lagi mati di sana ko. Sama. Oh, makanya kamu le kono. Ya, kalang na.